Dasasañyojanajito buddho lokagganāyako, mārasenaṃ abhikkantā samantā dvādasayojana. Khantimettamadiṭṭhānaṃ vīmaṃsetvāna cakkhumā, bhavābhave sarantānaṃ hitāya ca sukhāya ca. Pariyāpannasattānaṃ hitāya ca sukhāya ca, buddhaṃ kiccaṃ visodesi parittaṃ taṃ bhaṇāmahe. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca. Yathā hi vimutto satto adhigato komāyaṃ dhammo, evaṃ mārasenaṃ viddhaṃ seyyaṃ palāpeyyaṃ asicakkasadisaṃ cakkhaṃ. Evaṃ bhikkhave mayā pāramiyo pūretvā buddhattaṃ patvā mārasenaṃ viddhaṃsetvā laddhadhammacakkassanubhāvena puttimāya disāya āgatāni sabbāni bhayāni asītisatasahassāni paṭikkamantu. Aggināya disāya āgatāni sabbāni bhayāni asītisatasahassāni paṭikkamantu. Dakkhiṇāya disāya āgatāni sabbāni bhayāni asītisatasahassāni paṭikkamantu. Pacchimāya disāya āgatāni sabbāni bhayāni asītisatasahassāni paṭikkamantu. Uttarāya disāya āgatāni sabbāni bhayāni asītisatasahassāni paṭikkamantu. Īsānadisāya āgatāni sabbāni bhayāni asītisatasahassāni paṭikkamantu. Uparimāya disāya āgatāni sabbāni bhayāni asītisatasahassāni paṭikkamantu. Heṭṭhimāya disāya āgatāni sabbāni bhayāni asītisatasahassāni paṭikkamantu. Asīticcakkasadisaṃ cakkaṃ evaṃ bhikkhave mayā pāramiyo pūretvā buddhattaṃ patvā mārasenaṃ viddhaṃsetvā laddhadhammacakkasānubhāvena imasmiṃ ṭhāne vā imasmiṃ vihāre vā imasmiṃ gehe vā bhikkhu vā bhikkhunī vā upāsako vā upāsikā vā rājā vā rājadevī vā rājaputto vā rājadītā vā rājanattā vā rājanittī vā mayhaṃ sīsarogo lalāṭarogo kaṇharogo ghānarogo cakkhurogo mukharogo dantarogo oṭṭharogo sakalasarīrarogo pañcavīsati bhayā dvattiṃsa kammakaraṇā soḷasa upaddavā dasa taṇhā aṭṭha dosā sabbe me vinassantu paṭikkamantu palāyantu. Uddhaṃ ākāse vā bhūmi vā heṭṭhā apāyabhūmi vā yakkhabhūtapisācā vā hontu bhummā devā ākāsadevā sabbe te saparivārā maṃ pālayantu. Taṇhaṃ karomidaṃ karo munindo saraṇaṃ karo dīpaṅkaro ca koṇḍañño pañcime lokanāyakā purimasmiṃ disā eva sannisinnā sasāvakā. Piyadassī atthadassī dhammadassī anuttaro siddhattho tissapusso ca caṭṭhame lokanāyakā. Dakkhiṇasmiṃ disā eva sannisinnā sasāvakā. Maṅgalo sumano buddho revato sobhito muni anomadassī sambuddho pacchime lokanāyakā. Pacchimasmiṃ disā eva sannisinnā sasāvakā. Padumo nārado buddho padumuttaro ca nāyako sumaṅgalo sujāto ca pacchime lokanāyakā. Uttarasmiṃ disā eva sannisinnā sasāvakā. Buddho vipassī sikhī ca vessabhū ca mahāmunī Kakusandho Koṇāgamano Kassapo cāpi Gotamo. Ime aṭṭha janā heṭṭhā uparime ca mahārahā. Jotentā maṇipallaṅke sannisinnā sasāvakā. Etesaṃ sannisinnāhaṃ majjhe katvā dine dine. Sakkacca avidūresmiṃ te maṃ rakkhantu sabbadā. Etena saccavajjena dukkhā vūpasamentu te. Etena saccavajjena bhayā vūpasamentu te. Etena saccavajjena rogā vūpasamentu te. Dasasañyojanajito buddho lokagganāyako mārasenaṃ abhikkantā samantvā dvādasayojanā. Khantimettamadiṭṭhānaṃ vīmaṃsetvāna cakkhumā bhavābhave sarantānaṃ hitāya ca sukhāya ca. Pariyāpannasattānaṃ hitāya ca sukhāya ca. Buddhaṃ kiccaṃ visodesi parittaṃ taṃ bhaṇāmahe. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca. Yathā hi vimutto satto adhigato komāyaṃ dhammo evaṃ mārasenaṃ viddhaṃ seyyaṃ palāpeyyaṃ asicakkasadisaṃ cakkaṃ evaṃ bhikkhave mayā pāramiyo pūretvā buddhattaṃ patvā mārasenaṃ viddhaṃsetvā laddhadhammacakkassanubhāvena puttimāya disāya āgatāni sabbāni bhayāni asītisatasahassāni paṭikkamantu. Aggināya disāya āgatāni sabbāni bhayāni asītisatasahassāni paṭikkamantu. Dakkhiṇāya disāya āgatāni sabbāni bhayāni asītisatasahassāni paṭikkamantu. Pacchimāya disāya Āgatāni sabbāni bhayāni asītisatasahassāni paṭikkamantu. Uttarāya disāya āgatāni sabbāni bhayāni asītisatasahassāni paṭikkamantu. Īsānadisāya āgatāni sabbāni bhayāni asītisatasahassāni paṭikkamantu. Uparimāya disāya āgatāni sabbāni bhayāni asītisatasahassāni paṭikkamantu. Heṭṭhimāya disāya āgatāni sabbāni bhayāni asītisatasahassāni paṭikkamantu. Asīticakkasadisaṃ cakkaṃ evaṃ bhikkhave mayā pāramiyo pūretvā buddhattaṃ patvā mārasenaṃ viddhaṃsetvā laddhadhammacakkasānubhāvena imasmiṃ ṭhāne vā imasmiṃ vihāre vā imasmiṃ gehe vā bhikkhu vā bhikkhunī vā upāsako vā upāsikā vā rājā vā rājadevī vā rājaputto vā rājadītā vā rājanattā vā rājanittī vā mayhaṃ sīsarogo lalāṭarogo kaṇharogo ghānarogo cakkhurogo mukharogo dantarogo oṭṭharogo sakalasarīrarogo pañcavīsati bhayā dvattiṃsa kammakaraṇā soḷasa upaddavā dasa taṇhā aṭṭha dosā sabbe me vinassantu paṭikkamantu palāyantu. Uddhaṃ ākāse vā bhūmi vā heṭṭhā apāyabhūmi vā yakkhабhūtapisācā vā hontu, bhummā devā ākāsadevā sabbe te saparivārā maṃ pālayantu. Taṇhaṅkaromīdaṃ karo munindo saraṇaṃ karo, dīpaṅkaro ca koṇḍañño pañcime lokanāyakā. Purimasmiṃ disā eva sannisinnā sasāvakā. Piyadassī atthadassī dhammadassī anuttaro, siddhattho tissapusso ca chaṭṭhame lokanāyakā. Dakkhiṇasmiṃ disā eva sannisinnā sasāvakā. Maṅgalo sumano buddho revato sobhito muni, anomadassī sambuddho pacchime lokanāyakā. Pacchimasmiṃ disā eva sannisinnā sasāvakā. Padumo nārado buddho padumuttaro ca nāyako, sumaṅgalo sujāto ca pacchime lokanāyakā. Uttarasmiṃ disā eva sannisinnā sasāvakā. Buddho vipassī sikhī ca vessabhū ca mahāmuni, kakusandho koṇāgamano kassapo cāpi gotamo. Ime aṭṭha janā heṭṭhā uparime ca mahārahā, jotintā maṇipallaṅke sannisinnā sasāvakā. Etesaṃ sannisinnāhaṃ majjhe katvā dine dine. Sakkacca avidūresmiṃ te maṃ rakkhantu sabbadā. Etena saccavajjena dukkhā vūpasamentu te. Etena saccavajjena bhayā vūpasamentu te. Etena saccavajjena rogā vūpasamentu te. Dasasañyojanajito buddho lokagganāyako, mārasenaṃ abhikkantā samantvā dvādasayojana. Khantimettamadiṭṭhānaṃ vīmaṃsetvāna cakkhumā, bhavābhave sarantānaṃ hitāya ca sukhāya ca. Pariyāpannasattānaṃ hitāya ca sukhāya ca. Buddhaṃ kiccaṃ visodesi parittaṃ taṃ bhaṇāmahe. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Yathā hi vimutto satto adhigato komāyaṃ dhammo, evaṃ mārasenaṃ viddhaṃ seyyaṃ palāpeyyaṃ asicakkasadisaṃ cakkhaṃ. Evaṃ bhikkhave Mayā pāramiyo pūretvā buddhattaṃ patvā mārasenaṃ viddhaṃsetvā laddhadhammacakkassanubhāvena puttimāya disāya āgatāni sabbāni bhayāni asītisatasahassāni paṭikkamantu. Aggināya disāya āgatāni sabbāni bhayāni asītisatasahassāni paṭikkamantu. Dakkhiṇāya disāya āgatāni sabbāni bhayāni asītisatasahassāni paṭikkamantu. Pacchimāya disāya āgatāni sabbāni bhayāni asītisatasahassāni paṭikkamantu. Uttarāya disāya āgatāni sabbāni bhayāni asītisatasahassāni paṭikkamantu. Īsānadisāya āgatāni sabbāni bhayāni asītisatasahassāni paṭikkamantu. Uparimāya disāya āgatāni sabbāni bhayāni asītisatasahassāni paṭikkamantu. Heṭṭhimāya disāya āgatāni sabbāni bhayāni asītisatasahassāni paṭikkamantu. Asīticakkasadisaṃ cakkaṃ evaṃ bhikkhave mayā pāramiyo pūretvā buddhattaṃ patvā mārasenaṃ viddhaṃsetvā laddha dhammacakkassānubhāvena imasmiṃ ṭhāne vā imasmiṃ vihāre vā imasmiṃ gehe vā bhikkhu vā bhikkhunī vā upāsako vā upāsikā vā rājā vā rājadevī vā rājaputto vā rājadītā vā rājanattā vā rājanittī vā mayhaṃ sīsarogo lalāṭarogo kaṇharogo ghānarogo cakkhurogo mukharogo dantarogo oṭṭharogo sakalasarīrarogo pañcavīsati bhayā dvattiṃsa kammakaranā solasa upaddavā dasa taṇhā aṭṭha dosā sabbe me vinassantu paṭikkamantu palāyantu uddhaṃ ākāse vā bhūmi vā heṭṭhā apāyabhūmi vā yakkhabhūtapisācā vā hontu, bhummā devā ākāsadevā sabbe te saparivārā maṃ pālayantu. Taṇhaṃ karomidaṃ karo, munindo saraṇaṃ karo, dīpaṅkaro ca koṇḍañño, pañcime lokanāyakā, purimasmiṃ disā eva sannisinnā sasāvakā. Piyadassī atthadassī dhammadassī anuttaro, siddhattho tissapusso ca caṭṭhame lokanāyakā. Dakkhiṇasmiṃ disā eva sannisinnā sasāvakā. Maṅgalo sumano buddho revato sobhito muni, anomadassī sambuddho pacchime lokanāyakā. Pacchimasmiṃ disā eva sannisinnā sasāvakā. Padumo nārado buddho padumuttaro ca nāyako, sumaṅgalo sujāto ca pacchime lokanāyakā. Uttarasmiṃ disā eva sannisinnā sasāvakā. Buddho vipassī sikhī ca vessabhū ca mahāmuni, kakusandho koṇāgamano kassapo cāpi gotamo. Ime aṭṭha janā heṭṭhā uparime ca mahārahā, jotintā maṇipallaṅke sannisinnā sasāvakā. Etesaṃ sannisinnāhaṃ majjhe katvā dine dine. Sakkacca avidūresmiṃ te maṃ rakkhantu sabbadā. Etena saccavajjena dukkhā vūpasamentu te. Etena saccavajjena bhayā vūpasamentu te. Etena saccavajjena rogā vūpasamentu te. Dasasañyojanajito buddho lokagganāyako, mārasenaṃ abhikkantā samantvā dvādasayojana. Khantimettamadiṭṭhānaṃ vīmaṃsetvāna cakkhumā, bhavābhave sarantānaṃ hitāya ca sukhāya ca. Pariyāpannasattānaṃ hitāya ca sukhāya ca. Buddhaṃ kiccaṃ visodesi, parittaṃ taṃ bhaṇāmahe. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca. Yathā hi vimutto satto adhigato komāyaṃ dhammo, evaṃ mārasenaṃ viddhaṃseyyaṃ palāpeyyaṃ asicakkasadisaṃ cakkhaṃ. Evaṃ bhikkhave mayā pāramiyo pūretvā buddhattaṃ patvā mārasenaṃ viddhaṃsetvā laddhadhammacakkassanubhāvena puttimāya disāya āgatāni sabbāni bhayāni asītisatasahassāni paṭikkamantu. Aggināya disāya āgatāni sabbāni bhayāni asītisatasahassāni paṭikkamantu. Dakkhiṇāya disāya āgatāni sabbāni bhayāni asītisatasahassāni paṭikkamantu. Pacchimāya disāya āgatāni sabbāni bhayāni asītisatasahassāni paṭikkamantu. Uttarāya disāya āgatāni sabbāni bhayāni asītisatasahassāni paṭikkamantu. Īsānadisāya āgatāni sabbāni bhayāni asītisatasahassāni paṭikkamantu. Uparimāya disāya āgatāni sabbāni bhayāni asītisatasahassāni paṭikkamantu. Heṭṭhimāya disāya āgatāni sabbāni bhayāni asītisatasahassāni paṭikkamantu. Asīticakkasadisaṃ cakkhaṃ. Evaṃ bhikkhave mayā pāramiyo pūretvā buddhattaṃ patvā mārasenaṃ viddhaṃsetvā laddha dhammacakkassānubhāvena imasmiṃ ṭhāne vā imasmiṃ vihāre vā imasmiṃ gehe vā bhikkhu vā bhikkhunī vā upāsako vā upāsikā vā rājā vā rājadevī vā rājaputto vā rājaditā vā rājanattā vā rājanittī vā mayhaṃ sīsarogo lalāṭarogo kaṇharogo ghānarogo cakkhurogo mukharogo dantarogo oṭṭharogo sakalasarīrarogo pañcavīsati bhayā dvattiṃsa kammakaraṇā soḷasa upaddavā dasa taṇhā aṭṭha dosā sabbe me vinassantu paṭikkamantu palāyantu. Uddhaṃ ākāse vā bhūmi vā heṭṭhā apāyabhūmi vā yakkhabhūtapisācā vā hontu bhummā devā ākāsadevā sabbe te saparivārā maṃ pālayantu. Taṇhaṃ karomidaṃ karo munindo saraṇaṃ karo dīpaṅkaro ca koṇḍañño pañcime lokanāyakā purimasmiṃ disā eva sannisinnā sasāvakā. Piyadassī atthadassī dhammadassī anuttaro siddhattho tissapusso ca chaṭṭhame lokanāyakā. Dakkhiṇasmiṃ disā eva sannisinnā sasāvakā. Maṅgalo sumano buddho revato sobhito muni anomadassī sambuddho pacchime lokanāyakā. Pacchimasmiṃ disā eva sannisinnā sasāvakā. Padumo nārado buddho padumuttaro ca nāyako sumaṅgalo sujāto ca pacchime lokanāyakā. Uttarasmiṃ disā eva sannisinnā sasāvakā. Buddho vipassī sikhī ca vessabhū ca mahāmuni kakusandho koṇāgamano kassapo cāpi gotamo. Ime aṭṭha janā heṭṭhā uparime ca mahārahā jotintā maṇipallaṅke sannisinnā sasāvakā. Etesaṃ sannisinnāhaṃ majjhe katvā dine dine sakkacca avidūresmiṃ te maṃ rakkhantu sabbadā. Etena saccavajjena dukkhā vūpasamentu te. Etena saccavajjena bhayā vūpasamentu te. Etena saccavajjena rogā vūpasamentu te. Dasasañyojanajito buddho lokagganāyako, mārasenaṃ abhikkantā samantvā dvādasayojanā. Khantimettamadiṭṭhānaṃ vīmaṃsetvāna cakkhumā, bhavābhave sarantānaṃ hitāya ca sukhāya ca. Pariyāpannasattānaṃ hitāya ca sukhāya ca, buddhaṃ kiccaṃ visodesi parittaṃ taṃ bhaṇāmahe. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Yathā hi vimutto satto adhigato komāyaṃ dhammo, evaṃ mārasenaṃ viddhaṃ seyyaṃ palāpeyyaṃ asicakkasadisaṃ cakkhaṃ. Evaṃ bhikkhave mayā pāramiyo pūretvā buddhattaṃ patvā mārasenaṃ viddhaṃsetvā laddhadhammacakkasānubhāvena puttimāya disāya āgatāni sabbāni bhayāni asītisatasahassāni paṭikkamantu. Aggināya disāya āgatāni sabbāni bhayāni asītisatasahassāni paṭikkamantu. Dakkhiṇāya disāya āgatāni sabbāni bhayāni asītisatasahassāni paṭikkamantu. Pacchimāya disāya āgatāni sabbāni bhayāni asītisatasahassāni paṭikkamantu. Uttarāya disāya āgatāni sabbāni bhayāni asītisatasahassāni paṭikkamantu. Īsānadisāya āgatāni sabbāni bhayāni asītisatasahassāni paṭikkamantu. uparimāya disāya āgatāni sabbāni bhayāni asītisatasahassāni paṭikkamantu. Heṭṭhimāya disāya āgatāni sabbāni bhayāni asītisatasahassāni paṭikkamantu. Asīticakkasadisaṃ cakkaṃ evaṃ bhikkhave mayā pāramiyo pūretvā buddhatvaṃ patvā mārasenaṃ viddhaṃsetvā laddha dhammacakkasānubhāvena imasmiṃ ṭhāne vā imasmiṃ vihāre vā imasmiṃ gehe vā bhikkhu vā bhikkhunī vā upāsako vā upāsikā vā rājā vā rājadevī vā rājaputto vā rājadītā vā rājanattā vā rājanittī vā mayhaṃ sīsarogo lalāṭarogo kaṇharogo ghānarogo cakkhurogo mukharogo dantarogo oṭṭharogo sakalasarīrarogo pañcavīsati bhayā dvattiṃsa kammakaranā soḷasa upaddavā dasa taṇhā aṭṭha dosā sabbe me vinassantu paṭikkamantu palāyantu. Uddhaṃ ākāse vā bhūmi vā heṭṭhā apāyabhūmi vā yakkhабhūtapisācā vā hontu bhummā devā ākāsadevā sabbe te saparivārā maṃ pālayantu. Taṇhaṃ karomidaṃ karo munindo saraṇaṃ karo dīpaṅkaro ca koṇḍañño pañcime lokanāyakā purimasmiṃ disā eva sannisinnā sasāvakā. Piyadassī atthadassī dhammadassī anuttaro siddhattho tissapusso ca caṭṭhame lokanāyakā. Dakkhiṇasmiṃ disā eva sannisinnā sasāvakā. Maṅgalo sumano buddho revato sobhito muni anomadassī sambuddho pañcime lokanāyakā. Pacchimasmiṃ disā eva sannisinnā sasāvakā. Padumo nārado buddho Padumuttaro ca nāyako, sumaṅgalo sujāto ca, pañcime lokanāyakā. Uttarasmiṃ disā eva, sannisinnā sasāvakā, buddho vipassī sikhī ca, vessabhū ca mahāmuni. Kakusandho koṇāgamano, kassapo cāpi gotamo. Ime aṭṭha janā heṭṭhā, uparime ca mahārahā. Jotintā maṇipallaṅke, sannisinnā sasāvakā. Etesaṃ sannisinnāhaṃ, majjhe katvā dine dine. Sakkacca avidūresmiṃ, te maṃ rakkhantu sabbadā. Etena saccavajjena, dukkhā vūpasamentu te. Etena saccavajjena, bhayā vūpasamentu te. Etena saccavajjena, rogā vūpasamentu te. Dasasañyojanajito, buddho lokagganāyako, mārasenaṃ abhikkantā, samantvā dvādasayojanaṃ. Khantimettamadiṭṭhānaṃ, vīmaṃsetvāna cakkhumā, bhavābhave sarantānaṃ, hitāya ca sukhāya ca. Pariyāpannasattānaṃ, hitāya ca sukhāya ca. Buddhaṃ kiccaṃ visodesi, parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Yathā hi vimutto satto adhigato komāyaṃ dhammo, evaṃ mārasenaṃ viddhaṃseyyaṃ palāpeyyaṃ asicakkasadisaṃ cakkhaṃ. Evaṃ bhikkhave mayā pāramiyo pūretvā buddhattaṃ patvā mārasenaṃ viddhaṃsetvā laddhadhammacakkassanubhāvena puttimāya disāya āgatāni sabbāni bhayāni asītisatasahassāni paṭikkamantu. aggināya disāya āgatāni sabbāni bhayāni asītisatasahassāni paṭikkamantu. Dakkhiṇāya disāya āgatāni sabbāni bhayāni asītisatasahassāni paṭikkamantu. Pacchimāya disāya āgatāni sabbāni bhayāni asītisatasahassāni paṭikkamantu. Uttarāya disāya āgatāni sabbāni bhayāni asītisatasahassāni paṭikkamantu. Īsānadisāya āgatāni sabbāni bhayāni asītisatasahassāni paṭikkamantu. Uparimāya disāya āgatāni sabbāni bhayāni asītisatasahassāni paṭikkamantu. Heṭṭhimāya disāya āgatāni sabbāni bhayāni asītisatasahassāni paṭikkamantu. Asīticakkasadisaṃ cakkaṃ evaṃ bhikkhave mayā pāramiyo pūretvā buddhattaṃ patvā mārasenaṃ viddhaṃsetvā laddhadhammacakkasānubhāvena imasmiṃ ṭhāne vā imasmiṃ vihāre vā imasmiṃ gehe vā bhikkhu vā bhikkhunī vā upāsako vā upāsikā vā rājā vā rājadevī vā rājaputto vā rājadītā vā rājanattā vā rājanittī vā mayhaṃ sīsarogo lalāṭarogo kaṇharogo ghānarogo cakkhurogo mukharogo dantarogo oṭṭharogo sakalasarīrarogo pañcavīsati bhayā dvattiṃsa kammakaranā soḷasa upaddavā dasa taṇhā aṭṭha dosā sabbe me vinassantu paṭikkamantu palāyantu. Uddhaṃ ākāse vā bhūmi vā heṭṭhā apāyabhūmi vā yakkhabhūtapisācā vā hontu bhummā devā ākāsadevā sabbe te saparivārā maṃ pālayantu. Taṇhaṃ karomidaṃ karo munindo saraṇaṃ karo. dīpaṅkaro ca koṇḍañño pañcime lokanāyakā. Purimasmiṃ disā eva sannisinnā sasāvakā. Piyadassī atthadassī dhammadassī anuttaro siddhattho tissaphusso ca chaṭṭhame lokanāyakā. Dakkhiṇasmiṃ disā eva sannisinnā sasāvakā. Maṅgalo sumano buddho revato sobhito muni anomadassī sambuddho pañcame lokanāyakā. Pacchimasmiṃ disā eva sannisinnā sasāvakā. Padumo nārado buddho padumuttaro ca nāyako sumaṅgalo sujāto ca pañcame lokanāyakā. Uttarasmiṃ disā eva sannisinnā sasāvakā. Buddho vipassī sikhī ca vessabhū ca mahāmuni kakusandho koṇāgamano kassapo cāpi gotamo. Ime aṭṭha janā heṭṭhā uparime ca mahārahā jotintā maṇipallaṅke sannisinnā sasāvakā. Etesaṃ sannisinnāhaṃ majjhe katvā dine dine sakkacca avidūresmiṃ te maṃ rakkhantu sabbadā. Etena saccavajjena dukkhā vūpasamentu te. Etena saccavajjena bhayā vūpasamentu te. Etena saccavajjena rogā vūpasamentu te.